Magi Rula Hayala, Maruge, Akin Chire, e Magi Zaprosa Natong. ကလန်းစာ အကြောင်းပုံကို ယူတယ်၊ ဟုတ်လား။ သူတို့အကောင့်မှာ တောင်းတယ်၊ အကြောင်းပုံကို ယူတယ်၊ သူတို့အကောင့်မှာ တောင်းတယ်၊ ဟုတ်လား။ ယက အကြောင်းသား ဇာပြောပါဟိုလေ၊ အကြောင်းသား ပြောဖို့ဆိုပြီးလေ၊ အကြောင်းမှာ ပြောဖို့စကား ရှိပြီးသားနော်၊ ရှိစာကို နေမနာ ခေါင်း Magi Roma alom shisola, line pama labi ke lumi go thaini re. To bái, onora dekkó Mog ibá ki goródde. Ar ibá endilla goródde óile añárattún ki gorá foribó? Hén onora zano. Ibá Jonnot báire target gorí aiccé. Aró bout añárattún content creator ókkol asé. Bekkúne, bekkúnottú hámaka nizor koumoré self defense gorá foribó. Self defense mani nizor koumoré basa foribó. Nizor future plan ziyán asé, yíanoré for gorá foribó. Ar zibá Jonnot bái asé, híbayó aró bout content creator ókkol asé, onorár dil manúic. Ar híbaye bedinir mukabalar mazé hondilla sokto gorí juab der, onora dekór. Duniyair mazé Allah zodi manúic uggwá ki táikke de óile, razi táikke de óile, sára duniyar Buddhist ókkol beggín ekot de óileyó, honó hálotor mazé kessú gorí no faribó, yíanor uore onora biccác goró. Aziya híbare target gorér, háliya onoráreyo goríbo. Onora yián zano, besarar homota target gorér. Ar target goré hoddé yíanoré báfi, añára zodi cuk mari táki, no mati táki, añárar mustakboloré añára andár gorí felan hánor. Aziya híbare duñrar. WhatsApp or mazé hoilla hoilla gorédde yían onora hás gorí WhatsApp or gán heddúr no zano, Facebook or gán onora beggúne dekór. Ar yar ageyó duibar attack goijjé. Musolman hásiyote besarar hefazoti nai fán ói giyói. Toi añárattún beggúnottún tíya foribó de nizor Arkan ziyán asé yíanoré self defense goríbolla, nizor koumoré self defense goríbolla, hala rasta dahái dibolla. Añárar koumottún ki gorá foribó hoódde hotágan, añárattún tarár zehénor bútore dhúkai diya foribó, yían óilde añárar zimmadari. Nizor koum hóiran ói giyói, nizor koum dec sári félaiye, nizor koum afonzonoré hárai félaiye, nizor koum ehón kúla asmanor tole zindigi gorédde. Añárattún, añárar Rohingya koumottún ei arzu tamanna yían asé de, nizor decór mazé zai azadi bábe zindigi goríbolla. Allah taala añárar koumor moksódoré fura gorouk, future planoré forwala banouk. Tar hotágan eddúr buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.